Ora viva pessoal, nhos ser bem-vindo li na kanal. Hoje na nha ladu N tene un minina bunita e tanbe ku ideia di negósius ki sa ta expandi dia por dia. Es li hoje na kumpanhia di si maridu, es ben pa Cabo Verde pa un momentu spesial, ka sima Cláudia? Exato. Nu ta kumesa di já pa parabenizou pa bu abertura di un boutique na sidadi di Praia. Fla-nu li es prosesu pa konkretiza es sonhu. Asi, di já obrigadu pa bu konviti, Anilton, i txeu gratidon non so pa bo i pa povu kabuverdianu. I asin, ben abri butiki é un projetu ki é un projetu i un sonhu tanbe di mininu. Omi senpri desdi mininu N kumesa bende ku 9 anu, nton e staba senpri nasidu dentu di mi, N tinha ki fazeba kel sonhu ka fika apenas un sonhu. I oji é u ki kontise, mas ka foi fásil. I senpri N ta fla ma mi ma N ka nase na Áfrika, ma Áfrika nase na mi. Nton N senpri N ta fla, óra ki N ta abri butiki N krê abri es prujetu na Áfrika, sendu ki é bazi di más moda afrikana, enbóra N ta mistura un poku di tudu tanbê. Un poku di moda europeu tanbê ta arma, sta na meiu tanbê, pamodi mi ta bende un poku di tudu, mas N gosta txeu di inspira na moda afrikana. Mesmu saku, brinkus i ropas i tanbê kel ki é di nos. Nu ten nos diva, pur izénplu, Cesária Évora, ki la na Fransa txeu pesoas gosta, sobritudu fransesis ta valoriza txeu. Nton, di tanbê nu ten Amílcar Cabral, ki é nos erói, né? Nton, nu ta nu ta inspira tanbê na kel ki é di nos i tanbê un poku tanbê na moda afrikana di otus paísis, sabendu ki kada país afrikanu ten se moda i ten se panu, diskulpa, kada panu ta riprizenta un stória, un kultura. Un identidadi. Izatamenti. I pa bo ki sa ta txiga gósi li na ladu sa Cláudia, ka Ana Cláudia Amarante, ka si mê? Izatu. Pa fla-u ma si butiki físiku dja sta abertu na sidadi di Praia. Da-nu lokalizason di já pa minis ba konxe. Ya, lokalizason é pa nu bai kes kuza ki é téra téra, é pa fla djuntu Tukan. Djuntu Tukan. Ta bon, djuntu Tukan e na Palmarexu. Ok. Ta bon, ki nhos txiga Tukan só ki un poku más pa frenti e ta fika au ladu di un salon. Bon? Bon pessoal, konviti feitu pa nhos ba vizita i ki sabi la nhos ta atxa produtu ki ta interesa nhos. Exato. Di alguns ki dja misiona li. Ma Claudio kuandu N odjal primeru bes na redi sosial ka foi asin komu un empreendedor ou pesoa ki sa ta bende algun produtu. Foi un pesoa ativa ki ta da si opinion i ki ta opina sobri tematikas diversifikadu, akontisimentus na Kabu Verdi, mesmu distanti bu ta xintia preokupadu na da bu opinion. Falanu li es briu, es vontadi di sta ativa i di partisipa Na kuzas ki ta kontise na Kabu Verdi, el é modi ki el surji asi? Asi, pamodi primeramenti ami senpri N foi asi, mesmu na sala di aula senpri N foi, N ka tive prublema ku fala ku públiku, ku mesmu kel preokupason ku algen, ken ki foi nha kolega skola sabe kel Ana ma senpri foi asi, sobretudu ora ki nu ta organiza trabadju di grupu, senpri N foi un pesoa ki gosta, N ka ta faze-l Tipo pa u fazel ou pa u parse ou pa u atxa algun konpensa nau, bu ta fazel pamodi é si, ami si N gosta. Nton, mesmu standu lonji di Kabu Verdi, senpri N preokupa ku nha país. Antis N ta fazeba txeu vídius di, as ves, pur izenplu, nu ta faze kes krítika, ki é krítikas konstrutiva, né? Mas ku tenpu N ba ta madura, pamodi nos nu sta na fazi di kada di bes nu ta ta dizenvolve nos menti, nu ta ta madura. Nton, ku ténpu, N persebe, N kumesa ta fla, Nau, Cláudia, kuzê ku ten ki ta faze pa bu país? Gosi, para di kritika go, mesmu ki seja krítikas pa un bon sentidu, sobretudu óra ki ten kuzas ki ta kontise ku mudjer ki ta frajiliza-nu tanbê, kel inpatia, i mudjer mãi, mudjer irma, i mudjer amiga, nton ami é mudjer tanbê, i mesmu ku nhos ómens, kriansa, nton tudu isu. Ora ki ta kontise ta ta pô-mi txeu sensibli i na kel sensibilidadi di sensibiliza ku otus, nton ta kaba pa dexa bu pontu di vista. Mas ku tenpu N fla, pa kel-li ka ta rezolve nada. Ka nu fika sô na kritika, ka nu fika sô ta fla nau, Kabu Verdi ten ki faze isu mas akilu, mas tanbe nu fika ta pergunta kuzê ki bu ta faze pa bu país. E Ki foi a, kontributu ku pode da, né? Ya, ki kontributu ku pode da pa ovi un bokadinhu di mudansa, ma nos ka pode muda mundu, né? Mas ta fladu ma pesoas ta prende ku izénplu. Ku izénplu, Sô fla, izatu. fla, sô fla, Sô fla, fla, alvês fla. pesoas ka ta odja. Ma oji bai un rezultadu, un prova vivu di ki Ya. un sonhu i un ideia pode torna real. Real, Assim, né? izatamenti. Então oji txeu pesoas pode inspira na bo Ya. tanbe ku ses ideia di negósiu pa inplimenta. Pa Assim, né? inplimenta. Então oji nu ta oja es Cláudia. más proativa na, na, na kria rezultadus. Ya, N foka más nisu. Uau! E klaru ki bo, bus opinions, bus intervenson, el é txeu inpurtanti i nu ten ki kontinua ta ten es vós ativa, Ya. Sobretudu na Kabu Verdi, undi ki pesoas ta ta silensia txeu bes, bu ntende? Ka ta partisipa, ka ta da opinion, ka ta kritika i txeu bes nu ta odja ou alvez é Jailson di Salto la pa Merka, ou é Cláudia la pa Fransa, ta intervém na asuntus asi ki ta kontise, enbora nhos sta distanti, ma nhos sta tão prezenti na poi di frenti ku kes tipu di kiston li. I bo tanbe bu ten un ladu ki é di txeu di inpodera, sobretudu mudjer. N ta oja es vertenti na bo. Bu tevi un algen ki tanbe sirviu di bazi ô di suporti pa bu ser ken ki bo é oji asi? Ya, N tive sin, N teve-l, N teve-l na bersu, N pode fla pamodi mi, nha avó, kantu N nase, nha avó ki kria-m pratikamenti, el ki N ta txoma di mamá mesmu. Nton mamá, el é ben di ilhas, ki é San Visenti, né, ki bai pa praia i nton na kel tenpu el buska midjor kondisons di vida. Nton mamá ta, N ta lenbra di nha avó ta. Ta labanta sedu, pila se midju, faze se kuskus tera tera natural. É ka sima gosi ki nu tene makina di mui kes la nau, tudu feitu a mon. Nton ami N ta staba senpri na pe di nha avó i N tive txeu se influensia i mi senpri foi un di kes netu ki ta flaba mamá ma un dia nu ta bai inda más lonji, ma un dia nu ten ten un grandi negósiu. Nton N fika ku el na menti i dipôs N ba kria ku nha madrinha kantu ki el móre. I nha madrinha tanbe inkuti-m nisu i foi nha fonti tanbe ki pô-m más ainda inpuderada na odja kel vizon di inprendedorismu, ok? Ou seja, pa N sabe kuzê ki N krê. Pamodi mulher inpuderada é isu, bu ten ki ta sabe kuzê ki bu krê, bu ten ki ta ten kapasidadi di disidi. I bu tevi mudjeris asin batalhadora, digamus, na bu bazi di kriason? É o ki nu ta oja na txeu seius familiar undi ki mudjer el é forsa, el é prizenti. I alvês ten un flajelu di ómi, alvês ki ta ten txeu difikuldadi. Bo dja bu fala di algun vezis des auzénsia si kalhar di un pai na un família ki txeu bês ta kontise. I bu ta kridita ma prublémas ki nu ta ten na sosiedadi ta ben des prublemátika ki nu ten di auzénsia di un Di un pai na família? Ya, N ta akredita ki sin. N ta akredita ki txeu mudjeris ki oji, grandi mudjer ki es é, i N ta akredita ki é a bazi di rezultadu di kel tudu perkursu di ses infánsia ki es tivi. Pamodi i sosiedadi kabuverdianu é txeu a bazi di família monoparental, undi ki nu ten sô mãe xefi di família i enkuantu a isu ta dexa kriansa na kaza bai bendi pa traze pon pa kaza. Nton. Ami N tive sin auzénsia, isu N kria ku el. Enbóra N tive padrinhus, tius ki sénpri tenta faze algu pa sta la prezenti. Dipôs tanbê nha pai ku ténpu ben parse, mas bu pode fla ma mi N kria tanbê na kel anbienti onde ora ki ben odja-l. Nton isu tudu fortifika-m i N prende faze isu tanbê komu fórma puzitivu. N prende ka odja-l komu un trauma negativu pa dexa-m pa N vitimiza. N fla, ok Cláudia. I kel-la ki vida oferese-u, nton panha-l komu forsa di konbustível, bu bai lonji, sen rankor, sen raiva, i prontu, é isu. Mas tudu isu faze-m ser kel ki mi é oji. Mas N ta apela tudu ómis kabuverdianus ki óra ki es ten ses fidju, nhos faze nhos família, nhos okupa di nhos família, di nhos fidju, di nhos mudjer, pamodi kel-la ki más tardi nhos ten odja rezultadu. Na tudu kel ivoluson, konportamentu di nhos mininu el é ki nhos ten rezultadu. Agora nu volta, nu volta pa orijen, Cláudia é di undi? Ami, ami N ta kre pa ciganu Cabo Verde. Asi, prontu, N sta brinka. Pamodi, e sima N fla-u, minha avó kria-m, né? Mi nasi na praia, mas minha minha avó era di São Vicente, dipôs nha pai di Tarrafal. Mi nasi na praia, dipôs na zona ki N ba fika, N ba fika ku nha madrinha, dipôs i ben nha pai ben toma-m dipôs na un zona ki tinha monti algen di Fogu. Pur isu N ta fla mi é sigana di Kabu Verdi, mas ami é di praia, né? Nós nu ten ki ta fla di undi ki nu nasi, mas é un forma di fla ma N konvivi ku un poku di ilha di tudu. I dipôs tanbe N ten un nha tia ki partisipa na nha perkursu tanbe na nha infánsia, ki é tia Eunice, el é di São Vicente. Nton, é un poku di tudu. I modi ki foi bu infánsia, Cláudia? Nha infánsia. Bu infánsia modi ki foi? Kuzê ki bu ta raporta kuantu, Cláudia? mininu, kuza ki éra bus sonhus, ki brinkadera ki bu ta fazeba, kes kuzas asi. Ya, nha infánsia é un pergunta konplikadu, mas sima N fla-u, asvês nu ten ki ta faze kel tudu infánsia ser mudjer ki bo é oji, né? I ora ki bu ta konta di bu stória sen txora é pamodi dor dja pasa mê i oji mi é grata. Bom, antis bu ta pergunta-m modi bu infánsia, N ta arma fika tristi, mas oji ka ta kontise más pamodi mi é grata. Ami N ka tive un infánsia normal sima un mininu kualker. Pamodi mi nha infánsia éra modi é bazi di responsabilidadi, Anilton. Tinha kel vida, ya, N da mudjer sédu. Nha morti di nha avó, N tive, mi N ta labantaba sédu, poba kafé na méza. Bai skola ben media, N ta studaba na SOS, ben media, dipôs N tinha mala prontu ku freskinha ku iogurti pa ba bendeba, 6 óra, 6 i meia staba na kaza i tinha ki staba i dentu kaza pa ka sai, bon nha madrinha era di Samara, nton e ta via na praia, ma N tevi kel idukason rijidu. Nton é isu, dipôs i nu ka janta, nu laba losa, labanta sedu, o mesmu sistema, i dumingu é é ponu na misa, kuza sériu. Nton N tivi un infánsia asi, mas N tinha nhas ekonomias, pa boi ami ku 9 anu dja N tinha nhas ekonomias, nhas responsabilidadi, N ta bendeba, i nton N ta fla. Dja dura ta rabida? Dja dura, dja dura ta rabida. I mo ki ba bar la pa Europa? É nha skola, pamodi N konsigi vistu di studanti, tive bon nota, grasas a Deus, e ka difikulta-m, i nton N bai pa studa. Mas. Primeramenti bu bai pa undi? Pa Purtugal? Ya, pa Purtugal, N ba fasi kursu na Purtugal, na Universidadi Lusófona. Dipôs N ka tirmina nha kursu, pamodi dipôs ku kes difikuldadis, dipôs N bai na kes épuka di troika, ki troika sta na fin. Staba muito komplikadu e eu foi un di kes situason ki baxa txeu nha bolsa, situason komplikadu. Dipôs da gravidez na meiu, namoradu. Mas un sai di skola, ki nu ta fla ku diploma, ne? I un entra na skola di vida. Uau. E foi, e foi fásil na bo adapta na, na, na Portugal, saindu di, di terra natal pa ba pa Portugal, es adaptason, modi ki foi? Ka foi difísil na Portugal, ka foi. Ka foi pamodi Portugal, N ta fla si, Portugal e Europa sim, mas N ka ta atxa-l muitu, muitu distanti di Kabu Verdi, sabendu ki nos nu foi kolonizadu di já pa es, nton ka houve kel xoki di akulturason pa bu fla nau, undi ki N sta i pa fla undi ki N sta i kuzê ki N sta faze li, nau. Na Portugal foi fásil integrason, ka foi difísil. Ka foi difícil. Dipôs di la bu, bu parti pa vida se calhar midjor dentu di, di Europa, ba pa França, ka simé? Ya, ku gravidez di nha mininu, N anula matríkula, nton N kaba pa N persebi ma N staba ta pasa pa algun difikuldadis. N tenta go, tenta trabadja grávida, N tenta faze di tudu, ma so ki dipôs difikulta-m txeu. Nton nu kaba pa odja otus orizontis, otus dizafius ki N kaba pa imigra pa Fransa. Ya. E Fransa, mo ki akolheu? Fransa é un téra ki ta akolhe algen ben, mas la integrason é ka mesma kuza ki Purtugal. É diferenti. Dja la ta iziji mesmu, bu ten ki ta se mostra na kanpu di imigrason mesmu, la vida é más konplikadu. E oji nu sa ta odja un fluksu, des é muitu, el é abitual, mas oji sima es anu sima ki sa ta intensiva pesoas ki sa ta sai di Kabu Verdi pa parti pa Purtugal. Ku kel vantaji ki sa ta ten di prokura di trabadju i tudu más. I modi ki bo bu ta odja isu? Ki olhus ki bu ta odja-l? Asi, ami N ta fla jovens, sin, é normal pamodi es sa ta pensa na sai pamodi salariu minimu ki é baxu, ka ten trabadju. I nton N ka pode fla minis pa ka sai pamodi mi foi isu ki N faze, ka si? Mas úniku apelu ki N ta faze, nhos bai, mas ka nhos da Afrika kosta, nhos torna ben. Pamodi ami antis, sima N fla-u, N ta fazeba kes krítikas konstrutiva, ki é di bon sentidu di Kabu Verdi, mas N tinha monti ténpu ki N ka binha. Má gósi ki dja N ben, sta faze 4 bês ki N sta ben, dja N arma muda mentalidadi di vizon ki N tinha ku nha Kabu Verdi, ku nos Kabu Verdi. Dja muda pamodi dja N kaba pa persebe ma Kabu Verdi prisiza di nos. Nton es apelu é mutu inpurtanti. Kabu Verdi prisiza di nos, enbóra. Nos lideransa ka ta muntu apoia-nu a fundu sima nu ta kre, ma mesmu asin ka nu abandona nos Ka nu dizisti di nos tera. Ka nu dizisti, nau. Izisti potensialidadis li i izisti rikeza, e pur isu tanbe ki ta ben txeu stranjerus ki ta ben prokura nos tera pa sta. É kila ki N sta flaba, ma branku sa ta ben ta invisti li, ta vivi ben, pamodi ki nos é ka kapas? Ou nau? N sabe ma ten alguns difikuldadis ki é nos mesmu, nos lideransa ki ta poi. Às vezes nos kabuverdianu tanbe nu meste ser más unidu. Tudu kel-la sta na meiu pa diskoloniza menti, ya. I pa nu foka más a fundu na kel ki é di nos. Pur izénplu, bu bai un ristoranti, nu kumesa ta foka na kes pratu típikus di Kabu Verdi. Nu ten nos katxupa, nu ten nos kongu, nu ten nos sapatinha, pexi fritadu, nu ten nu ten inda djagasida, ne, kes ki nu foka, nu kumesa ta foka nos kultura di nos a fundu. N sabe ma é ka é fásil. Pur isu ki N ta fla jovens, nhos sai sin, ma nhos torna ben. Si kre nu fika ta sai nu ba invisti, nu traze kel ki nu ta ganha la, nu ben nu invisti sima kes branku sa ta faze. Ma es es ta ben ku es, pa es ben invisti li. na tera. Bom, Yeah. ideia ja sta, ideias di negósiu ten variadus i, Yeah. i, i, i Cláudia surji ku un, ka? Boutique uh, Franco Cap Verde, Exato. kumesa ku el, un nomi ki bu kria un pájina i la bu kumesa ta bende alguns produtus ki bu ta kriaba i kuzas ki ta, Shirts. ki ta identifikaba ku, ku Áfrika Yeah. i, i tantus. N oiu ta faze vela. E ten, N kumesa ku sabons naturais, N olha antis e N kumesa ku isu, dipôs tanbe e N ben fika ta faze kriatividadis di t-shirt, nu ten Cesar Évora, Milka Cabral, ten velas tanbe ku pode faze dikorativas, pamodi mi é dikoradora tanbe, e nton é un pouku di tudu, é un pouku di tudu. Mãe, bu ta uza un produtu ki el na Cabo Verde el el ten txeu ki nu ta fla babosa, ka si? Babosa. Pa faze sabon. Yeah. I bu ta fala di kel inportansia di des des produtu. É un produtu ki sa ta ser ben akolhidu di ja sendu bo bu ta fazel, el sa ta ser ben akolhidu pa bus klienti, pesoas ta ten ten dadu feedback puzitivu? Yeah, muito positivo. Babosa é un planta muito poderoso e e si nu sabe uzal dretu nu panha un bon formason. E si nu sendu un bon naturofasista nu ta sabe uza-l dretu i ta ten txeu benefísiu, sobritudu nos na Áfrika ki nu ten el en abundánsia. Nton mesmu seria bon ki jovens kumesa splora nos produtu ki nu ten di nos i non só babosa, nu ten papaia, nu pode faze sabon di arjila, enbora li arjila ki nu ten é arjila vermelhu, ne? Sima li Tarrafal ten un banda ki. Yeah. Nhos ta fabrika Ta fabrika so, la, barro, barro, né? barro, Pa kel mas banda, né? traz di monti. Yeah. E ki é un arti muito bunitu, N ta apresia-l txeu. Ma nha tia ta faze-l tanbe. Nice. Nton, e na, na, na Áfrika é si, nu, nu, si nu kumesa ta splora kel ki é di nos, N ta akredita ma nu ta kumesa ta bai inda más lonji. É, é isso. Ana, bu, bu enfrenta algun difikuldadi asin, por dizer, na, na implementa es bu projetu, es bu ideia di, di negósiu? Não, dificuldade sempre tem. Pamodi antes de tudo dar certo, ta bai ta da 10, 20 ki ta da eradu. Yeah. Sempre assim. Então, kes dificuldades na caminho ki ba ta parse-m go, na momento, na início, como sem experiência txeu, N kumesa arma, fika un bokadinhu stresadu ku isu, má dipôs ku ténpu, bon bazi di bons formasons, leitura, N fika ta faze kes difikuldadi na nha kaminhu komu dizafius. N fla, ok, oji dja parse dizafiu, kabésa ergida, si bu kai bu ta ta labanta, si N erra N ta torna N ta torna ba ta prende. Nton, N ba ta prende tanbê kuzê, ma bu ka debe xinti medu di era si bu krê bai lonji. Alvês na erra, Nilton, bu ta prende txeu kuza. E nunka nu poi, nu debe poi na kabesa ma logu kuzas ta bai da sertu, logu na inisiu. Ten ki ta da eradu antis di da sertu, kel é sertu. Ou nau, ka pode dizisti na primeru topada. Ya, izatu. I un é un vídiu di bo ki ta fala justamenti sobri isu, di kedas, i bu ta fla ma su kai seti, bu ta labanta 7000 bes. Izatu. Nton é kes, é kes palavras i frazis motivadoras ki sempri bu ta traze. Nton, alén di motiva pesoas, el ta sirbi pa bo tanbê. Ta sirbi pa mi, pamodi Anilton, tudu ku ta poi na redi sosial, kes enerjia ku ta transmiti, akredita, ta volta tudu pa bo. Pur isu ki é bon nu ka liga nau a vizualizason, a gostu nau. Faze-l, faze-l ku alma linpu, bu faze-l pa bo, bu faze-l i bu splika di alma ki sta ben a fundu. Pamodi as vezis nu ta kre fla, nau, dja-m faze un tema pa N ganha vizualizason, gostu mas. Nau, nu faze-l. Di un alma linpu nu ser anos kel ki nu ta pensa, ok? Nton e ta volta tudu pa nos. I kal ki kal ki é relason di bus fidjus? Es ka nase na na Kabu Verdi, nase na Europa, kal ki é relason ki es ten ku tera? Kal kuza ki bu ta pasa-s oji? Nhas fidju es ka ben nunka Kabu Verdi, ma es konxe Kabu Verdi dretu. Ya, ma N ta fala sempri, i la na kaza nu ta fala kriolu ku franses, mas pa kriolu ki franses, tá bon? Nton, enbóra es kumesa ba skóla, ta pasa txeu ténpu na skóla más ki na kaza, nton, asvês N ta fala kuzas, es ta responde-m na fransês, má es ta konprende tudu kuza i es ta tenta fala. I nes mumentu, ku kel prujétu ki N tene li, N abri nha enpreza li, nton N krê vive li ku Fransa i di serteza ki Já muito em breve tanbe é o mesma coisa, N ta traze-s li ku Fransa. Pa es ben konxe. Pa es ben konxe. I más tardi, ken sabe, ben vive nes téra bunitu. Exatamente. N ten serteza ma es ta adora. Ma nha fidju gosta txeu di praia. I ali anos é riku, nos mar é riku. Mar ki nu ten di mar bunitu. Nu ta gaba Brasil. Oh no. Bom pessoal, nhos ki sta lonji, ta fika konviti pa nhos ben txiga pertu i konxe es maravilha ki Claudia li sa ta fala. I purke ki es skodje Kau Verdi, Áfrika, pa inplementa si projetu fíziku ki kumesa la pa Fransa, até, mas e podia tantu fazeba el la, ten merkadu la, si kla futuramenti bu ta ben pensa em spandi bu bu projetu, bu loja pa Europa. Dja N tene la, la é un inpreza, nu ta fala auto-entrepreneur, un pikenu inpreza. N ta envia pa kualker país, N ta faze envius i N ta faze skurson prufisional tanbe. Pamodi na negósiu N ten ki ta ten txeu stratéjia. Ba pa Suísa, Holanda, N tene más paízis ki sta na prujétu pa N bai. Mésmu ki N abri butiki li N ka ta fika paradu, nau, N ta kontinua i tanbe faze skurson prufisional ali entri as ilhas. Isso é bonito. Até porque bu ka bu ka kumesa ku loja fízika, bu bu kumesa ku pájina online ta distribui produtus pa undi ker ki pessoas sta interessadu na bus produtus. Exato. Nton, el, nhos ki sta na Xina, ou Amérika, ou undi ki for, nhos entra em kontaktu ku ku Cláudia, el ten un pájina ki txoma Boutique Franco Cap Verde, Exato. Konfirma? Exato. La nhos entra em em kontatu, nhos sai ki produtu ki nhos kre e nhos pode negosia e kunpra. I produtu ta txiga la undi nhos sta, na konfortu di nhos lar. Retu nhos bota letra. Wow. Klaru, é, é un satisfason tene-u li pertu. Senpri N ten kunpanhadu bus vídius. Sima N fla antis, ku era más ativa ta faze vídiu, N staba tanbe na Facebook di forma ativu. Yeah. Oji non sima antis. Uh, N ta odja es inportansia ki bu ten pa nos kumunidadi, pa u ki temas ku ta traze i abordajen ku ta faze. Ta simé, el el é pertinenti. Oji bu sta más voltadu pa ária di negósiu. Ya. Má N ta akredita ma kel briu inda sta la. Kualker kuza ki ti uza dja sta Ya, la di vez en frenti. kuandu N ta faze vídius, N ta da kel motivason, má sô ki gosi más poku, má N sta foka txeu na nha sonhu pamodi bu ka dexa, bu ka pode dexa bu sonhu fika paradu, bu ten ki luta pa el. Mas de vez em quando N ta kontinua. É si. Nton, N ta agradese bu vinda pa Tarrafal i bu kerer sta ku nos pa fala un poku di des bu des bu projetu ki sta ta implementa la pa praia. Ah, nhos ki sta la i nhos ki sta ba pa praia, visita loja. Mo ki sta atxa nomi na loja la? Boutique Franco Cabo Verde, ma na plaka sta skritu Saúde, Paz i Ropa Novu. Uau! Kal algun kuza ki bu ta kria flaba ki nu ka txiga di aborda li? Não, acho ki bu bu pergunta tudo, Foi abo é fixe? bom nel. Ya, N ka kis puxa rixu, mas N ta atxa ma ma nu ten un diálogu un poku. Oji nu sabe di bu orijen, eu sabe kal ki ki bu projetu ki bu tene ta ta Ya. ta ta anda. Sertamenti sta mas pa ben i sertamenti nu ta ben ten mas mumentu ki sabi. Nu ta Ya. ba pa praia visita bu loja i konxe el Exato. físiku la. Ta faze-m txeu prazer. Ya, ta ser interesanti. Nton, pesoal, obrigadu pa nhos Obrigada. akonpanha-nu. Obrigada tanbe, Anilton, pa es konviti. Ya, trankuilu. Nton, bai ben-vinda pa Tarrafal, volte senpri. Ya, nha rais sta li. Ou nau? Txau. Ok, ya.